الزول في الاول الديبري في لا فيكتوار لا جياسكا كونتر بلعباس انو غالد نهضر في ربحة كي ندي ضراني لا جياسكا كونتر بلعباس انو غالد نهضر في الماتش هاكي غاد نهضر في لو بروشان ماتش فين دي ضرانا كو ديال لا جورني اسكو لا جياسكا تزمر اتقيم او كونتاكت لاكود البوديوم ذاكي انسي ادن ولي ديال ديبري فاكيني دونك تستو ثرا تابوني من لاشين تخمم جامي تو سي لي تروك يدن قاريون فريد هكا كي بارازار ديبريف موا. لا جياسكا وقبل الماتش هاكيني وقبل لافون ماتش ديفون اون روطار اخاطر يا دي بروبليم سور لا بلاتفورم يوتيوب عندها لي فيديو تعطينا باش هذا لين اون اسبير لا فيديو هي غتعدي بوكو بلو رابيدمون غداوض بوكو بلو رابيدمون الغرون نغد بلي فو que voilà depuis le début de saison نتراجو une victoire à l'extérieur une victoire arrive que le caractère de l'équipe une victoire à Céline l'intensité de l'équipe à l'extérieur ou les shit la seule victoire c'était celle du MCA contre le mouvement de Vélud tous les critiques que ça a Vélud avec toutes les erreurs qu'il a Vélud les erreurs qu'il a répétées mais c'était des erreurs tactiques parce que Aïnik se demandait l'équipe les joueurs voilà Arthura ils sont pas capables de le faire parce que c'est pas des joueurs formés pour un football de haut niveau il faut être fou يقتر الذات الغال باش ادينا بلي لي joueurs كي زعما نابليكين les consignes dans l'entraîneur MVLU mais les victoires à l'extérieur ولاش ناد à l'extérieur ولاش نزرا بلي ما كانش au moins à domicile تعرف هاد لي ماتشيني pour finir dans le podium au moins à domicile تعرف هاد لي ماتشيني ونزرا بلي الماتش هاكيني لا جياسكا تحشمد avec une composition un petit peu remaniée l'un les points positifs اثني دنادر l'un les points négatifs ديال انتيك اثني دنادر les points positifs هاد نفدوش les points positifs la victoire النادي لا قربح الى 3 points une victoire un doublé بالغربي il marque une nouvelle fois il a fait un bon match contre Schlef il a été à côté mais à côté de l'équipe Kmel elle était à côté contre CRB à l'extérieur il a le problème l'autre point positif c'est le classement la défaite du MCA donc est toujours en contact mais le grand point négatif la blessure fin de saison pour le capitaine de la GSK ça va être un très très grand problème mais مشيتي دنا اسمي قبل سي ديجا سادو puisqu'il était incertain دي يلعب contre بارادو نناد c'était la chance de Miki Dash باش هادي يلعب كي دنا ثورة je pense تيزي بالي ولا شيث سعدو ولا شيث quand même on va pas finir la saison بن شريفة يلاكس الضوضة غادهضرها في الصيف كني دهضرها في الصيف في لافون ماتشني دهضرها شحال يعقي فلاس on va peut-être perdre دهين mais اش كان خسر سميكي داش جون aucune expérience غادي يلعب il va tenter sa chance il va peut-être faire un grand match ولا نلعب بن شريفة on va perdre برادنيني غادي نلعب بيه كاين ناس نفكر على لا شونس et les attaquants ils de la réserve نزلا qui fait des super performances il est pas إناش ادياس وينيك تغيمانا البون تدراري سميس ادياس رديني بلي لي جوار كيني ils sont pas capables parce que يساد لكود الشاي فوالا متاكل انترفيوني يساد لكود جون في الشاي يناغيد بلي لي جوار كيني ومين فغا نسرح parce qu'ils sont pas capables d'élever leur niveau il parlait de l'Arfi de Nzla l'Arfi il est indiscutable نوالث سلعبنت 2-3 ماتش بروفيت بلي il est indiscutable الا قد يلعبوا جوار نزل هذه انتيك لو كان الناس في لعب ناس مودرن شوسيس الا قد ادي فان ديرانت ادي في كاينين ترجو ديس سي لو بروبليم سي كو واكي دينان بلي ويغيني الا قد الفين النيفو نسن الا قنتسا ادي صوب النيفو نس باسكو يسالم مليح النيفو نس il se pense grand tacticien ادي يغال النيفو نس un tacticien amateur اللي يخدم لو بلو سامبل بوسيبل ودي شوفوا غير دي تاكتيك عندها
un match contre le premier توحرصك هذا ذكر un joueur qui était blessé pendant 4 mois عرفتي ذكر داخل الاستاد ابرا كاينين سان شوا تاكتيك نو نو تخمض لي شوا يقلان لو فوتبول il est simple ما تبغي تلعب تعطي له راه في لاسبي تاكتيك باسكو يا ريان ا روتونير ماشي دير لي ماتش ميغي elle dit 20 la patte tactique de l'équipe surtout avec une équipe مبلعباس نغادي تيزيوزو بالك نزمر ادنيني لو كانت 20 la patte tactique à l'extérieur contre une équipe اكام سطيف نا contre une équipe اكام صورة نا contre وهران دينا اكزمر اد 20 دينا انا نخدم une analyse beaucoup plus poussée le jeu à la appliquer la GSK parce que pour le moment c'est juste des réactions تيمشطح les joueurs avec certainement le bon retour نحمرو pour le moment un bon retour نحمرو اللي لقات دنيني لي توب لي فلوب من الماتش كاينين بالغربي دوبلي بالغربي اكتماركين كومام il est critiqué mais يتماركي اي سميثايد لا فان سيزون يقيليندي باسكو بالغربي durant toute la première partie de saison اكل نفسك ان شامبيونا شو دي خدم يتراتي mais en fin de saison toujours يتكفوا لا سيزون سو بوكو دو بوت نسارم هذا يكمل هذا يماركي كثر لو دوزيام توب نكتسر حمرون باسكو جو بونس حمرون الا قادر يلعب كون كان نادي الا التكنيك الا لا فيتاس الا قادر يلعب هذه يسلحوا لاطاك يلعب على انديفيدوال هذه يلعب كوليكتيف كاين صرا جوتيس اكو لوتر توب زعما غاتسرسغ زغدان مي au-dessus parce que j'attends encore plus que joueur à gagner parce qu'ils mettent des plus de choses les flops كامل ماشي عندنا نسرسك l'équipe ديال لي فلوب اكو l'équipe الماتش كان واحد سرسه ديال لي فلوب واحد سرسه ديال لي فلوب alors que c'est un match الدنيا ونزمير انا نجوجي l'équipe parce que نوال الماتش كي c'est presque la copine le match contre Wahran, c'est presque la copine le match contre Migra. Donc c'est le niveau de l'équipe actuelle à domicile. C'est le niveau. Mais c'est le niveau il a gagné à l'extérieur. Le prochain match c'est contre l'USS. Stif يدير بحال يبسكرا. عند بويد nul difficile. CRB يدير خسر يبسكرا. très difficile. Une équipe à prendre les Bskara, CRB, Igralin et des la coupe des Bskara, mais Steve, ils sont exceptionnels. La vidéo n'est pas dans le c'est la fin de la vidéo, F Steve, ou sur les réseaux sociaux, on a beaucoup plus sur la Guinée. Esmi devient la dynamique surtout le match contre Mouloudia. Et surtout, le premier match qu'il avait, c'était contre le CRB. Les 20 août, ils ont fait un match exceptionnel défensivement. Steve, c'est un bloc qui se déplace. Et la prochaine vidéo, on va voir beaucoup plus à femme qui gagne Nabil Kouki. L'entraîneur Steve, à femme qui s'applique le football. C'est un truc très simple, mais il y a un football simple. C'est simple de jouer, mais c'est très difficile de le faire. Il y a un football simple. Mais les joueurs X رسوينا les joueurs X خدام فاهمين مليح الشيما ينس دونك شو قلا قتخدم لا جي اس كا باش تكونطري اون ايكيب كام سطيف لو ام سي هذا انتيك ايغالين يكف كان لا شانس et la GSK même si l'MCA c'est un match de retard l'objectif c'est de gagner ces matchs à domicile c'est un match contre l'MCA à domicile c'est un match contre l'USMA à domicile ويجيني لقات نربح ويجيني لقات نربح ويجي لقا نربح parce que les autres خسر هاد خسرنا بوكو ديكيب مين في لا سيزون ني غاوند هاد خسرنوك شامبيونا يون النيفو ولا شويه ولا نسخر الله ماكسيموم ترول 7 بوين ماكسيموم 7 بوين باسكو لو نيفو يقرب مليح مي ولا سطيف مادو غا كان سطيف ماشي لا عند والن ثورا دونك faut prendre de la confiance il faut une bonne tactique la tactique هي يلحون لك لي جواري الصعيب la tactique هي يلحون لك لي جواري الصعيب ونوين الماتش كاين لي طوب لي فلوب نون ذا شوز فريمون نهضر في البروف فلوب اذا شوز فريمون نهضر ذي لا بروشين فيديو اسكو في السيستيم دو جو ستيف اسكو افهم كي تبغى تلعب لا جي اس كا ام كي تزمر كونتر ستيف نهضر في شغل كايني لا كومبو بروبابل اي تو نهضر لونغمون باسكو سي ان ماتش كايني بيرسونيلمون كي مباسيون ou on va essayer même peut-être d'aller le voir je sens bien pour une fois que il est le football, il est quelque chose. Mais
انشتاقينيوك اشو تيسحبسن سي بيان سور لا فيدراسيون كي نو بوز توجور لي ميم بروبليم. دونك كون دينا قيمت ديال هنا ورثي مليح.